Morgan Stern. Helen Hwan dyn enw fi, o Tyn Rall Bodorgan. Ac mi dwi wedi cychwyn busnes ar enw Môn yr Lwy, Taste of Anglesey, rhyw o faint, rhyw 10 mlynedd yn ôl. Pa gyngor fyswn i roi i berson ifanc ar efallai fynd i mewn i sector bwyd, neu sector busnes, neu amaeth? Wel, dwi'n meddwl bod rhaid i chi ofyn y cwestiwn i chi'ch hun. Ydych chi wirioneddol ddigon tebol i fod yn rhoi gwaith calad i mewn? Achos rhaid i chi ddibynnu ar neb ond chi'ch hun. Fedrwch chi'n dibynnu ar bobl eraill. Mae'r rhaid i chi wirioneddol ddibynnu arnoch chi'ch hun. Mae yna broblemau mynd i godi yn sicr iawn, a does yna neb yna i ddatrys o, mae yna bobl fedra'r helpu wrth gwrs ar hyd y ffordd, ond y gwir ydy, chi'ch hun sy'n gorfod dod dros yr hurdle, a chi'ch hun sydd ar ddiwedd y dydd yn cymeryd y gollad, neu chi'ch hun sy'n sortio'r broblem. Cyn cychwyn dim byd, dwi'n meddwl bod rhaid i'r syniad fod wedi egino i ddechrau fo, bod gennych chi rhyw fath o weledigaeth o lle a be da chi yn fwriadu wneud. A'r peth cyntaf dwi'n meddwl nes i oedd mynd i'r Eidal a chwilio am hufen ia oedd yn mynd i atab ymryddwyd i, os lyciwch chi. Ac wedyn, ar ôl hynny, mi ddes i nôl i fan hyn a gwneud ymchwil o'r enw ymchwil mintel yn ystod yr haf. Wel, mae hwnnw yn didalena enfawr lle da chi wedyn yn edrych ar be sydd allan yna ar yn y farchnad, be oedd yna fel hufen ia, eich hagendas chi, eich walls chi, yr Celis o Cornwall, ac wedyn yn edrych ar y farchnad artisan, ac ar y pryd deuddag mlynedd yn ôl, do na ddim llawer iawn o hufen ia artisan, coeliwch neu beidio. Ac felly ydw ni'n teimlo fy mod i'n eitha blaengar yn y byd o wneud hufen ia, ond na ddigon o bobl yn creu cawsia. Digon o bobl yn ymdrin â chig, ond mi oedd hufen ia fatha bod o yn rhywbeth doedd ddim wedi cydio gwbl ar y pryd. Wel, mae'n debyg bod fi wedi cyffwrdd ar y pethau negyddol, sef y ffaith bod chi'n mwy na lai yn gorfod methu, y ffaith bod chi'n gorfod gweithio galad, y ffaith bod y bethau mynd o le, ac y ffaith ella bod pobl yn feirniadol ohonach chi'n dath yn yr ochr negyddol o beth. Bo chi'n colli cwsmeriad weithiau, bo chi ella heb roi digon o sylw iddyn nhw, neu ella bod nhw wedi ffeindio bod rhywun arall yn rhoi pethau fwy i ffordd nhw. Ia, mae yna lot o gweddau negyddol. Ond beth sy'r y positif de? Ac ar hynny, da ni'n gorfod meddwl, beth sy'r y positif? A beth sy'r y positif ydy yr ffaith bod chi yn gwybod bod chi'n gwneud rhywbeth sydd yn rhoi gwen ar wyneb bobl, yn dod â pleser i bobl, yn rhywbeth ydych chi'n ymfalchio yna fo, ydych chi'n rhoi rhywle da chi'n garu ar y map. Mae pobl yn ymwybodol bod chi'n trio'ch gorau. Mae'n braf iawn felly cynnig cyflogaeth lleol i bobl lleol. Ac mae hi'n eithriadol o braf cael mynd allan drwy Gymru ben Balader i gyfarfod a her gyfeillion, cyfarfod rhai newydd, pobl sydd yn rhannu yr un angerdd yn fwy lleol eich hun. A
agor os liciwch chi drysa newydd y myd masnach, y mae hynny rhoi wow factor i rwy'n. A mwy na lai, gweld y busnes yn tyfu. Mae hwnna wirioneddol yn rhoi'r bus i chi. Wan, da ni wedi cael yr aflwydd a ddechyd yma ers 10-11 wythnos. A pawb wedi bod ar y lockdown yma. Yma wedi bod yn amser erchyll i busnes. Ac os da chi'n gofyn be sydd wedi bod yn negyddol i ni fel fo'n arlwy ar busnes erbyn hyn, ydy'r holl aflwydd yma sy'n yn cwmpas neu sydd wedi bod yn negyddol a wedi bod yn ergyd erchyll i ni. Da ni ddim wedi medru cynhyrchu, da ni ddim yn gallu gwerthu, mae'r holl lefydd da ni wedi bod yn gyflenwi, maen nhw gyd wedi cael. A felly, mae o'n slap i salu'n ohono ni. Wel, y gamp nesaf ydy codi ar yn traed. A mae codi ar yn traed yn mynd i gymeryd dipyn golew egni a dyfal barhad, ond dwi'n gobeithio y byddwn ni'n gallu dal i godi ar yn traed. Dwi ddim wedi rhegi fe peto. Yna sawl busnes erbyn hyn yn wirioneddol yn stryglo. Dydy o ddim yn mynd i fod yn hawdd, ond dwi yn gobeithio y byddwn ni yn ôl i normal cyn bo hir. Bo'r normalrwydd yna yn dod yn ôl i'n byd ni gyd. Bo pobl yn gallu mynd allan, yn gallu mwynhau amser pleserus efo ffrindiau a theulu, a bod rwy'n yn gallu fynd i siop, mynd yn bryd y fwyd, mynd ac mwynhau ynda. Felly, o'r holl bethau negyddol yna ydw i wedi i restru, yr aflwydd yma sydd y peth gweitha o ran y peth negyddol allai i feddwl am, ond yr her rwan wrth gwrs ydy codi o hynny i fod yn positif. A dyna ydy'r her sydd o mlaen ni fel perchennog mon ar lwy heddiw yma. A'r gobaith ydy wrth gwrs y byddwn ni gyd eto yn gallu ymgynnyll ac yn gyd eto yn gallu cael rhyw lyfiad o mon ar lwy gan gyd chwerthin a mwynhau. Diolch yn fawr am wrando.